Guys, ini kita sudah sampai di PONOT tadi, suasananya agak ramai ya. Ini dia monyetnya, kita lihat. Oke, ini masuknya cuma Rp20.000. sampahnya kasihan ya, gunung di sampah. apa-apa dimasukin dingin, nggak apa-apa dimasukin dingin nah. Iyalah, mereka pakai kaos kaki. Thousand years later. Kita sudah di PONOT. Itu dia air pancur. Oh no! Oh no! Tinggi guys. Nah, berapa meter ini? Kemudian banyak air ya. Pancar-pancar air. Jadi seperti air-air embun. Jadi kita tinggal menikmati mandi di bawah air terjun PONOT ini. 70 meter kayaknya. 10 meter? Kayaknya. Lebih lah.
atas ini PONOT yang menjadi tempat wisata di daerah ASAHAN Sumatera Utara. Lebih 50 meter mungkin, lebih 50 meter nih, lihat. 70 mungkin sampai, karena paling atas makin tinggi dia. Itu sama Mi. Kita ikut naik lebih tinggi, mendekati bawah dari air terjun PONOT ini. Ini semakin dekat ya guys. Oke guys, ini semakin di bawah dari air terjun PONOT. Semakin dekat, maka tetesan dari air terjun ini terasa seperti embun. Itu awannya apa namanya? Embun. Semakin dekat kepada bawah air terjun ini, suasana semakin seperti hujan karena deburan butiran-butiran air dari air terjun.